Ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer srid akkit tṣebḥit, attan 7:11 dqayeq. Nexdem rruṭar n 11 dqayeq. Wakini d srid akka i uqeṣṣar. Voilà, ttmenniɣ-awen taṣebḥit yelhan. Donc, nenna-yas ad neqqim akka kra n tegnatin yid-wen. Wid yebɣan ad d-qqimen yid-neɣ, wid yebɣan ad d-ssiwlen, d acu ara d-yilin, ad d-yili, ad d-nawi kra d acu i d-nnan ineɣmasen, imeɣnasen d ineɣmasen. Ad d-nawi d acu diɣen i d-iffɣen, surtout di Facebook. Facebook dinna tura, c'est une source d'information. Meɛna nekkni mi ara d-nawi kac ḥaǧa, c'est des endroits bien identifiés. Donc, mi ara d-nawi kra, asali akka, newwi-t-id, partajin-t i Facebook, ama neẓra vraiment lexbar iṣeḥḥan, ur nettabaɛ ara lexbarat-nni, les fake news akken d-qqaren. Donc, on fait très attention i leḥwayeǧ-akini. Donc, ass-akini, ṣṣbeḥit-akini, d asemmiḍ kra d berra, llan des endroits dagi temdint n Tizi Uzzu, anda akka i d-iwet akkenni aḍu akka d asemmaḍ, mais mazal yeḥma lḥal, iḍelli dɣa yeḥma lḥal, mačči d kra, c'est pas ordinaire, mais nwulef lḥamu-yakini. Donc, ass-agi d ass wis 15 n waggur n september 2020, ad wen-iniɣ mreḥba yes-wen, wid i d-ikecmen yid-neɣ. Ttwaliɣ di Top Chat, Idir Ciradi yenna-awen bonjour, Karim Saf yenna-d azul fell-awen, azul fell-awen ula d kenwi. Voilà, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Nebɣa ad neqqim kra n tegnatin akka yid-wen s lmuziga akk diɣenni, neẓra akka ciṭuḥ ad tkupi la connexion, ixaṭer d le bac, imi ara yili le bac daymen yettaɛer unat, yettaɛer la connexion internet. Donc, akka ciṭuḥ ad neqqim, ad neṭṭef akkagi arma truḥ la connexion. Voilà. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Azul a Yidir Buɛam, tanemmirt, lɛeslama akken i d-teqqimeḍ yid-neɣ. J'espère tessnem yetteffɣen ṣṣut akken iwata. Ma yetteffɣen akken ṣṣut akken iwata, ma tebɣam kan akka s lɛejla ad awen-id-awi la revue de presse n wass-akini, wwiɣ-d sin yeɣmisen sportifs, surtout i fin s'intéresser parce que la JSK. Donc, sin yeɣmisen, Le Buteur akked Compétition, nwulef nettawi-ten-id, akka ciṭuḥ ad wen-id-sekneɣ les pages-nni, la une, ad wen-id-sekneɣ d acu i d-wwin, c'est surtout imḍebbren n la JSK, surfet-iyi dqiqa, ad qeɛdeɣ akka, ad qeɛdeɣ le matériel, qeɛdeɣ, inwet-iyi-d ma yetteffeɣ ṣṣut akken iwata ɣur-wen. Voilà, voilà. Donc, nniɣ-awen, les dirigeants n la JSK, surtout, nwala Ɛibud, Ɛibud di TV4, très offensif, yiwen leqdic ameqqran i yexdem di TV4, yessefhem-d timsal amek ilaq ad ilint. Donc, ass-akini, am Compétition, am Le Buteur, wwin-d d acu d-yewwi Ɛibud. Voilà, ma tebɣam ad wen-id-sekneɣ d acu i d-yewwi Le Buteur. Le Buteur, akka tettwalim dakini, Ɛibud enfonce le clou. La sanction contre Mellal est arbitraire. La FAF n'avait pas le droit de saisir la commission de discipline. La Ligue a reçu des instructions pour diffuser le communiqué, oui, communiqué de la FAF. Le football algérien est dans le coma, la JSK n'est pas en guerre. Akka tettwalim dakini, Ɛibud akked Crif Mellal. Donc, d wakini i d la une, anda yeqleb surtout Ɛibud ɣef temsalt Yeqqel-d di l'émission Izwi n TV4, voilà. La même chose di compétition, la même chose, akka d-twalim dakini, Ɛibud en gros caractère, la même chose, Ɛibud enfonce le clou n buteur, dakini, Ɛibud persiste et signe. La JSK est dans son droit de disputer la Coupe de la CAF. Et umbeɛd hedren-d ɣef le contrat n Cevital renouvelé, donc il serait, d'après compétition, il serait au conditionnel de l'ordre de 15 milliards de centimes. Voilà, donc, d wakini, rnan-d, Ɛagib contraint de passer l'IRM parce que ffɣen-d isallen, qqaren-d belli Ɛagib ad yili yettkukru l'IRM, yugi ad yesɛeddi l'IRM, ma dɣa d ṣṣeḥ, d iɣmisen akini i t-id-yewwin. Donc, d wikini i d l'essentiel i d-yeffɣen ass-akini di la presse sportive. Il y a un entretien diɣenni n Ṭubal di Le Buteur, tettwalim dakini, surfet-iyi, voilà. Ṭubal, Ṭubal, je ne veux pas rater le deuxième stage. Yeḍmeɛ ad yekcem, donc, akka kra n wussan, le deuxième stage ad yebdu le 16. Le 16 akini, meɛna s azekka. Ma yebda azekka, ma yekcem Ṭubal, de toute façon, il sera confiné pendant 14 jours, waqila, akken ad d-ikecmen ar tmurt, il sera confiné pendant 14 jours, neɣ 7 jours, ça dépend kul yiwen amek. Lmuhim, c'est difficile, mačči kan directement ad yuɣal yiwen ar leqdic. Donc, d wakini i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ pour la revue de presse. Ad uɣaleɣ mbeɛd plus en détail, d acu d-yenna Ɛibud ɣef temsalt, ad d-nawi d acu d-yenna, bon, ɛla kulli ḥal, yenna-yak, netta il accuse la LFP belli la Ligue de football, elle a reçu des instructions bac ad ɛaqben Crif Mellal. De toute façon, tenna-t-id la FAF, tenna-d awal, ur ilaq ara ad t-id-tini, normalement, ad d-tini ccetkaɣ ɣef Crif Mellal, umbeɛd les instances, c'est à elles de décider ma tɛaqben neɣ ur ttɛaqaben ara. Nekkni dakini, uqbel ad yili, ad iɛeddi la commission de discipline, ad as-yini ad t-nɛaqeb lɛuquba-nni tameqqrant, ulakinnahu, teẓram amek, akken yeqqar winna, wala rubbama, akini, la JSK ur ileḥḥu ara, voilà, donc, ils ont, Ɛibud, il a essayé de bien dire les choses. Et yenna-d diɣenni, pour la participation de la JSK à la CAF, yenna-k c'est un droit, c'est pas quelque chose, c'est pas, mačči d tteḥlal, yenna-k ilaq ad tuxem. U yenna-d diɣenni ɣef la reprise des entraînements, yenna-k ama d lebɣi, ama d lebɣi, lxedma icebḥen i texdem la JSK pour la reprise des entraînements doit être citée en exemple. Ilaq ad t-id-fken, c'est un exemple, ma d lebɣi ad yerzu ar dihin, Medwar s yiman-is, neɣ abɛaḍ nniḍen, la LFP, ad ruḥen ad walin amek i tteddun tlufa, ma walan yeɛwej kra, ad t-id-inin, ma yella walan ur yeɛwej ara kulci, itteddu akken iwata, ilaq ad t-id-inin, ad t-id-fken en exemple bac wiyaḍ nniḍen ad xedmen akkenni, ad tebɛen akkenni. Voilà, et puis, au dernier, yenna-d belli nous avons travaillé dans un centre privé. Voilà, ma zemreɣ akka ad t-id-twalim akkagi, l'entretien, c'est un long entretien, akka tettwalim dakini, c'est un long entretien, la FAF n'a pas le droit de saisir la commission de discipline. Lmeɛna-s, yenna-d Ɛibud, ilaq, normalement, il va saisir la commission d'éthique. Ayen yeɛnan Mellal, c'est des déclarations, c'est la commission d'éthique. La commission de discipline, normalement, c'est uniquement pour la compétition. Ama d lebɣi, c'est comme ça i leḥḥunt tlufa. Ma yella umbeɛd yeḍra-d un problème, soit ad ruḥen en commission d'éthique, neɣ ad ruḥen ar ccreɛ ordinaire, anda tenniḍ-d yir awal fell-i, teddifamiḍ-iyi, je demande réparation, et ainsi de suite. Normalement, akkagi ara leḥḥunt tlufa. Malheureusement, kul yiwen amek i yefhem lqanun, parce qu'il y a un manque de formation i lqanun d imḍebbren un peu partout, hein, ama di football, ama deg wayen nniḍen, imdanen ur fehmen ara, ur ssinen ara amek i leḥḥunt les procédures, ayma ruḥen ar l'avocat, l'avocat mbeɛd il essaie de, ad iseyyi, ad yessemsawi akkit tilufa, ad yessens times, yezmer yiwen ad tt-id-isker. Donc, voilà, ayma tɛedda tyita, umbeɛd ara d-ibin. Normalement, tella la présomption d'innocence, diɣenni, anda yiwen ur tettkundaniḍ ara, ayma ikundani-t le tribunal, ayma ikundani-t le juge, après avoir entendu toutes les parties, kul yiwen ad d-ifk ṛṛay-is. Donc, d wakini i nebɣa ad t-id-nini. Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-akini, akka tettwalim d iṭij, meɛna yella wagu, yella wagu quand même sufella i tegnawt. Yezmer ḥedd iwet usemmiḍ, ur walaɣ ara la météo, j'ai pas consulté, mais yezmer lḥal ad d-yili wayakini. Voilà. Donc, akkagi, xedmeɣ-d le direct akka en attendant, parce que neẓra akka ciṭuḥ ad yekkupi, ad tkupi balak internet, nniɣ-as ad neqqim yid-wen kra, akkagi, yid-wen di tṣebḥit. Lbak yettkemmil d akken i Tizi Uzzu, akken yettkemmil di tmura, tmurt n Lezzayer merra. D acu kan, ttilin-d akka des retards, wid, des candidats i d-yessawlen en retard. C'est vrai, llan wid balak teṣɛeb fell-asen transport d wayen nniḍen, mais lqanun d lqanun. Nwala amek kra snat teqcicin di Tamenrasset wwḍent-d en retard, mais enfin, wwḍent-d ɣef 9, c'est l'heure du début de l'examen. Donc, le règlement, il est strict, ugin ad sent-ǧǧen ad kecment. Umbeɛd tekker fell-asent une action, zeɛma, mais ama d lebɣi, ilaq ad xedment leḥder-nsent, ad kkrent zik, ad d-awḍent zik ɣer le centre d'examen bac ad sɛeddint bla teḥlal, ad d-ikkint di l'examen. Yeffeɣ-d lexbar ass-agi ṣṣbeḥit-agi-nni, diɣen yiwen uqcic dagi i Tizi Uzzu, ad yili, c'est pas confirmé, ad yili ula d netta yewweḍ-d cwiya en retard, ur s-ǧǧan ara ad yekcem. Et c'est, d acu ad d-nini, normalement c'est normal, ma ur t-ǧǧan ara, parce que ma yella yiwen ad teǧǧeḍ ɣef dqiqa, wayeḍ ɣef 2, wayeḍ ɣef 10, wayeḍ ɣef 4 ssaɛa, wayeḍ ɣef ssaɛa, dayen, ça y est, le jeu yexṣer, lleɛb yexṣer. Donc, c'est tout à fait normal. Nekk, pour moi, c'est normal. Yiwen ma yebɣa ad yesɛeddi, ad d-yekker ṣṣbeḥ zik, ad yaweḍ ɣer le centre d'examen-ines. Ulac lleɛb, ulac akellex, c'est comme ça, c'est comme ça. Win yebɣan akka ad yesɛeddi, win yeṭṭef ayen nniḍen, ccɣel nniḍen, eh ben, il reste, ifut-it, ifut-it. D aya kan i nezmer ad d-nini ɣef temsalt-akini. C'est, il faut que les gens ad tɛellmen timsal-akini, ad tɛellmen amek ara xeddmen, ad ssawḍen i lweqt ɣer wemkan n l'examen. Nenna-d ɣef 8 8, nenna-d ɣef 9 9, am kečč am wayeḍ, ulac dinna akellex. Donc, voilà, yeffeɣ-d lexbar ṣṣbeḥ-akini di Facebook, tafeḍ-d yiwen uqcic, yiwen ilemẓi, ad yili yewweḍ-d en retard, ur t-ǧǧan ara ad isɛeddi le bac. Voilà. Nettkemmil, voilà, ad neqqim yid-wen. Il y a un mouvement de soutien, Crif Mellal, sur Facebook, aṭas n wid ixedmen des initiatives pour soutenir Crif Mellal yettwaɛaqben s la suspension-agi n 4 snin d nnefs tura, xaṭer deux décisions de suspension, u ttpartajin-tent sur Facebook. Donc, Crif Mellal xas akkenni ixṣimen-is bɣan ad t-sɣeḍlen, netta mazal-it debout u ttɛawanen-t lketṛa n wid iḥemmlen la JSK, ttɛawanen-t. Azul a Salim, Salim Amaziɣ, yenna-d image figée chez moi. Non, c'est l'image de Tizi Ouzou, tleḥḥu, c'est un direct, twaliḍ akessar, twaliḍ ttɛeddayent tkeryas deg ubrid. Voilà. Donc, bon, c'est bien sûr, mi nettabaɛ akkagi, ad d-nernu kra n les informations. Ama teḥbes la connexion, axaṭer teẓriḍ, ass-akini yettkemmil le bac, donc yezmer lḥal ad teḥbes la connexion à tout moment. Donc ma teḥbes, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir llan, ad ken-id-mlileɣ mi ara d-tuɣal la connexion f lewhi n 12 akkenni, 12 u waḥda. Dinna ad d-nheggi la revue de presse complète, ad d-nawi d acu i d-yewwi Milud Ɛibud, diɣen d acu d isallen i icudden ar la JSK. Ad d-smektiɣ kan, ad d-smektiɣ deg wayen yeɛnan isallen, donc la revue de presse tella-d, Ɛibud il est à la une, pratiquement yewwi-d awal di TV4, yiwet tedwilt imi qqaren waqila Iswi i s-qqaren, wid nekkni l'émission qqaren-as Iswi n JSK, hein, c'est différent. Donc yewwi-d awal, anda steqsan-t ɣef aṭas n tlufa, iǧaweb-asen-id, c'est un style convaincant, convaincant, espérant tura ixṣimen ad fehmen timsal. Donc yewwi-d akkit ɣef l'origine, donc de la polémique akini yekkren gar la JSK akked les instances de football, imḍebbren les instances de football. Yewwi-d diɣenni ɣef lḥeqq izerfan n la JSK, akka am la CAF, la Coupe de la CAF, yenna-d d lḥeqq-is ad turar di la Coupe de la CAF. U yewwi-d ɣef le stage iɛeddan deg Uqbu, anda i d-yenna iɛedda akken iwata, le protocole sanitaire, il a été respecté à la lettre, kullec iɛedda akken iwata. Tura tettheggi la JSK ass n azekka, ass-agi ara d-uɣalen imyuraren, fkan-asen kra n wussan ad reyḥen. Donc ass-agi ara d-uɣalen, umbeɛd azekka ad awin abrid Mustɣanem pour un autre stage, yiwen complexe, qqaren-as complexe AZ. Voilà, donc dinna ara d-yili le deuxième stage akini, ur d-nnan acḥal n wussan. Umbeɛd, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, qqaren imahat la JSK ad terzu ad texdem un stage à l'étranger, balak di Tunes, mbeɛd imi ara fetḥen tiwwura tuffɣa ɣer tmura n ddunit merra, donc mazal ur d-iban ara mliḥ amek. L'effectif de la JSK, c'est un effectif rajeuni complètement. Ayen yeɛnan tirebbuyaɛ nniḍen, sɛant aṭas n tid yesɛan iɣeblan, am Lmuludiya, ula d CRB, sɛant iɣeblan, les joueurs, wa serrḥen-as, wa d-iruḥ, les recrutements, le mercato, lmuhim, atan ssuq n yimyuraren atan d adeggar, d adeggar, ula d dinna ilaq ad txedmeḍ la bavette. Voilà. Nwala kan iḍelli, ur walaɣ ara l'émission n TV4, mais ɛla ḥsab le compte rendu i d-xedmen deg yiwen uɣmis, ur ẓriɣ ma d Compétition neɣ Le Buteur, anda Ɛibud yenna-yas aṭas n wid i ɣ-d-iṭalaben bac ad d-nawi imyuraren n 200 melyun, yenna-yas win yebɣan ad d-nawi amyurar n 200 melyun, ad aɣ-d-yawi idrimen bac ad t-id-nawi. Yesɛa lḥeqq, parce que mačči awi-d kan, umbeɛd wara ixellṣen, ansi ara d-awin idrimen i s ara xellṣen imyuraren. Deg winat, di trebbuyaɛ nniḍen, i tama, ad s-tiniḍ, ččuren leǧwab-nsen, imi ttaken de gros salaires, mi diɣen mi ara tettwaliḍ lexbarat i d-itteffɣen, ad tafeḍ belli tarbaɛt da txelleṣ un salaire, da txelleṣ deux salaires, da tenna-yas, umbeɛd ad wen-id-nxelleṣ trois salaires. Amek akka tura yiwen ma yettwaxelleṣ normalement ma sɛan idrimen, ilaq salaire, c'est un salaire. La fin du mois, ilaq ad as-txellṣeḍ salaire-ines. D acu dagi ad ixelleṣ un salaire, deux salaires? Neɣ ad yeqqim yiwen 7 cchur ur t-tettxelliṣeḍ ara. Tewwiḍ-t-id, tebniḍ ad txellṣeḍ, ilaq ad s-theggiḍ ayen, c'est ça le budget, la budgétisation, c'est comme ça. Ur tettrajuḍ ara akken s-yenna wuccen, neɣ taɣaṭ akken s-tenna taɣaṭ teqqim seddaw tneqlest, tenna-yas, "Ɣli-d ay aqerquc, err-iyi mmi d taɣaṭ." Et non, mačči, normalement ad d-theggiḍ idrimen pour la saison, mbeɛd ad txedmeḍ i la saison i d-iteddun. C'est comme ça, normalement, i leḥḥunt tlufa. Melmi tesɛiḍ le budget-inek, tesɛiḍ idrimen-is, ad tebduḍ ad txedmeḍ. Mais nekkni tirebbuyaɛ merra akkagi, ad d-awint les joueurs, surenchère, ad tefk dihin idrimen, ad s-nefk 280, 180, umbeɛd ad d-yaweḍ imyuraren ad tturaren, umbeɛd ad s-yini ulac idrimen, neɣ tṣebrem, ruḥ akken ccher, aggur wis sin, wis tlata, umbeɛd ad s-nini, ah, ccher akkin ad wen-nxelleṣ un salaire, ad sen-xellṣen un salaire. Cut akka d lɛeb waki, nekk tɛeǧbeɣ, yeɛni, amek i tteddunt tlufa, ur ẓriɣ ara d acu-t wayakini, d acu-t wagi, yeɛni leɛǧayeb, voilà, donc, d wagi kan, tagi teqsiḍt akken les salaires, tiswiɛin tesseḍsay. Voilà, la qualité de l'image tettṣubbu, i d-icba Rebbi, icba-d Rebbi diɣen, mazal-d akka waḥed 5 minutes neɣ la connexion ad truḥ. Donc, wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, voilà. Ur ẓriɣ d acu akken i walaɣ ṣṣbeḥ akini. Walaɣ yiwen, un petit mot, yewwi-t-id yiwen. Wellah ma ẓriɣ ma tenna yiwet tlalmanit i d-yewwin awal, qqaren-as Uli Roth, Uli Roth, tewwi-d ayennat, tewwi-d yiwen lemtel, dɣa anda t-rriɣ, umbeɛd ad t-id-nawi, ɛla kulli ḥal, tewwi-d lemtel ɣef, voilà, ɣef ddunit akkenni amek i tleḥḥu. Yeɛreq-iyi, voilà, nwiɣ ad t-id-afeɣ rapidement, taggara ur t-id-ufiɣ ara. Voilà, acu ara wen-d-iniɣ. Ad nkemmel ciṭuḥ lmuziga, awa d-twalim Tizi Wezzu. Akka newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Akka ciṭuḥ ad wen-id-heggiɣ la revue de presse, d acu d-nnan iɣmisen, surtout ɣef la JSK. Ad d-nawi la revue de presse un peu plus détaillée, bac diɣenni ad twalim ma nufa-d kac ḥaǧa d'intéressant diɣenni, ad wen-t-id-nawi pendant la journée. Ad d-iniɣ kan, ssardin mazal-it ɣlay, dakini di le marché couvert, ayefki, wi bɣan ad d-yawi ayefki, tculliḍt, akken qqaren, yettili daki centre-ville, rrif marché couvert, ttawin-d une bonne quantité, wi bɣan, daki temdint n Tizi Uzzu, ma iwala ixuṣ anda yettili, ixuṣ uyefki, yella dinna, yettili, yella yiwen commerçant, tella tḥanut dakini, rrif n marché couvert, yettili uyefki, uyefki tculliḍt neɣ tcekkart, Wi bɣan ad d-yawi, ad d-yaf dinna. Voilà, pour le reste, aql-aɣ di le confinement de 23 heures jusqu'à 6 heures du matin. Aṭṭan n coronavirus, ttḥadaremt iman-nwen, axir ad tawim les bavettes yid-wen, ad txedmem les bavettes, ad tawim daɣen le gel-nni hydroalcoolique, neɣ amek i s-qqaren, bac mi ara d-taɣem kac ḥaǧa, ma teṭṭfem idrimen neɣ ayennat, ad tdewrem ifassen-nwen, txedmem le produit-nni pour éviter le virus ad yelḥu ɣer wudmawen-nwen. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.